Tabuk hwnkha hwnkhe photoshoot kisa khainani hinwi mani old churignai photoshoot party rok. Yango hwnkhe iko mo kwkwi. Iko mo khai khetoni mai, omo chini mai. Taklai buru khaimani. Bujala helai hinwi. Ang nogo kiphilwi tong. Juta jutu kajak ya iko. Yakung ma rongjak. Ode bosa thok suka pura. Oh my, oh, pura nobar sip sip. Iko. Cha nang lai gana ta khe current bo thangjak, watwi sek sek, yang han nokho gurung gurung. Jotono no sari kaham haino hai lamsok phiro nok nani kwtal vlog o. Hinkhe o video hwnkha khe chwng para o thanglai phuru, mani rignai kanwi nai sarik jora o haino kisa kheto o photoshoot khaina hinwi nongkhorlaina nai tongmani. Tabuk hwnkha khe photoshoot kisa khaina hinwi mani old churignai agi bo sikla tongphuru tagwi mani pho. Eko just simple, kinaro simple khe sajak rw ta blouse bo. Hwnkhe bo chwng photoshoot khainai kisa. Guys, hwnkhe chwng tabuk photoshoot khai tongo. Simple khai se wngkha photoshoot khai tongo. Kunu amtwi mani kaisa ekdom, ekdom mane kaham nongnai mo haiya je thani kisa time pass hai ta mane nogo phaijak wngkha ba chwng. Mane kwkwi bai photoshoot rok khailai tonglaio mo hai khe mani rignai agini old. Mo agi ma sikla tongo tagwi mano amtang nokno tasimo saka. Tamo rokno kanwi ni haino kaisa memories hai khe haino agi cherai phuru to chwng rignai rikutu rok kan thwnglaio. Tak to sikla so thamwi chwng jotono hwnkhe hai phano but haino amtwi hai khe para rogo hai khe hwnkhe photoshoot rok khai tongo ta kisa misa. Hwnkhe nature bo pura thanda wngwi tongo eko pura kheto o obo hwnkhe pura haino photoshoot khai tonglaima ta kisa. Tak sarik sal thanda jora o. Eko photoshoot party rok. Yango hwnkhe eko mo kwkwi. Nokhan kwkwi no baksa sini bai akuna. Ko laijak camera saya bagwi ang phunukya aswk. Khe eko mo khe chwng taklai buru mai khaio. Mo khe chini kheto. Eko. Eko je lai ta khajak mo joto chini kheto. Ayango mo hi hi. Omo pura, hwnkhe taklai chwng buru mai khai bwla. Gura khai tonbai khe ta musuk beram phiyokjak ma hwnkhe ba. Ta khai ko photoshoot khailainai chwng. Hu ayango. Buru khaimani tangwi rwbai khe eko. Buruni mai hambo kaham, hamya bo kahamya. Tabuk to eko tangbai drop khwrang dorong drop ta. Ko. Tang nogo thalai sinai. Sal thangkha. Video kaham kaliya photo rok. Hai suddenly se phaio hwnkhe srapsai video kha helai gana. Phone photo bujala helai. Tang nogo kiphilwi tong. Juta jutu kajak ya eko. Yakung ma rongjak. Tabuk saringo hwnkhe horo eko chini oro mwtai kisa rina naio. Hwnkhe, mono tabuk ang mano ready khai ri tongo ta. Eko apple rok khogwi sosa rok raui rikha. Hwnkhe ma hwnkhe baroknai. Hwnkhe amoni bagwi ang tabuk ready khai tongmani o jaga o. Hwnkhe eko yang jotono ang khe apple rok khogwi baikha. Tabuk ready khai mwtai rok khulum lainai, mwtai rok rinai. Eko ready khai tongo ma hwnkhe to. Khe tabuk mwtai rok riwi akhugwi khulum lai paibaikha eko tabuk hwnkhe. Ta khai ko prosad chana nai tongo, onek din pore tini prosad chana nai tongo. Hwnkhe sabuk bai kwtwi sapulwi tongo ang khe to. Tei khe prosad sapigwi chakha hwnkhe mar khe thokjago. Hwnkhe hi prosad sapik tongo ta tabuk hwnkhe. Ode bosa thok suka pura. Ko. Tebal ko bosa no. Nono sari kaham, haino hai lamsok phiro. Tabuk hwnkha hwnkhe sarikni mamui songlaina nai tonglaio. Mamui to boksai rwbaikha, dal mungsa songsinai, hwnkhe mai bo boksai rwkha. Hwnkhe tak tini sarigo tabuk tam tongo, 6:30 wngkha. Ayango samosa chai tong. Chop da samosa. Chop rwdi ma samosa de rw. Khwnaliya na da. Puri torkari putla khe chakha, yang tei chai tong. Bo khe omo chasina bo, hwnkhe ang khe cha nangna hinwi. Iko, aya, ai yakung khora khora wng tongsugo, yakung dwngsa wngwi cha pati, dudh powder, khukya wngko cha nangna hinwi kwcharmani bono. Hwnkhe wngko khukya si twi hai chuo, ang khe toktar biscuit tudi hin samani kwrwi phu hwnkhe ba khukya si twi phaikha. Muthungwi kisa cha o han tejpati rok rwui hasing da tong, hasing rwui nai khe hasing tong bwla. Cha muthungwi kisa soi fresh khaina gana. Tei ko dal rwui tongo. Yang mai bo kuruk tongkha. Mamwi songwi watwi bo guru guru. Phungo kosongmani 150 bwtwi. Tang mamwi rok bo sumbai o daktino. Mai kolwi kholobwi rwui cha muthung nungsinai. O mai o, pura nobar sip sip. Ui ko. Nobar sip se tongkha. Watwi wanani. Sijak phaiya tei yang tei aswk, hari. Nokha jilik jilik se aswk phano. Saka hwnkhe pura thanda wngwi tongkha ta tabuk hai phano kirio. Pherang nokha gurum khai. Ma, nokha jilik jilik wng tongkha. Watwi wanai, tini khe watwi wanai. Arang kha tak sanda khe cha nang gana. O mai o, tini khe wasinai. Kirijagwi dogani ma hai gana. Hei. Hei, biya sa. Ha? To keteng sa khana biya hwnkhe. Hai, sido. Ang hama sing na hwnwi sikiri nani haino se. Kep sikiri. Sakada. Call khai hola, pha phainyogo hwnwi. Tam keteng sang rwma ba. Rogo tu, iko chips rogo tu jak. Abo kan thokjakmani, mo hwnkhe bo chana hwn tuti khna ang ta aswk. Mo nang kha ta ma. Chao to kom ta, amo kan thokjakmani. Amo ta aswk chaya ble ang. Mo nwng o cha ta, ang bagwi nwng ta khulugwi chai tongya. Chari. Khalnayak sung. Ih, nahar watwi kwlai tongkha. Tino hwnkhe sijak tai, iko chini nogo, nogo watwi kwlai tongkha. Watwi wawano hwnwi no, watwi wakha nathong kwrwng chana muchungo hwnwi no, bono ekdom waya swka. Phat phat thangra di dogano hwnwi rohoro. Chips rok. Kisa dai siri. Ta cha muthungwi ta ang da. First time current thangkruk. Current thangphano aswk thaya, hor rogo ta, mamung songma time rogo, watwini bagwi thang rwkha ta. Tabukno hasing khuknani, chamung thungnani hinwi rwna nai tongmani current thangwi ri rwkha. Yang dal bo kutukjak. Mai to kholop rwkha, hwnkhe ba mai kholop bai cha nangnani hinwi hasing siringna nai tongmani, chakor chukur se najak, current thang rwkha. Omo hai khe tak light setup ma khailai rwkha. Mum paijak tong khuna le mum. Kwrwi paikha bokhorok. Tongo. Chikon ja. Kaisa kotor. Ang ba nyongan. Mano phano haiti paituri sadi hingke mum. Dudh powder rok kwrwi khna hinwi. Kwchar rwma le eko jang tongkho cha pati juice duita packet. Oro bo tongkho ordek ko. Oro bo omo to kwbangma tongkho. Omono use khai sini tini. Ang kai cha nwng kha kai elaichi sara nwng maya do cha bo ko bagwi no agi nang man tongmai kho. Dudh powder omo risinai. Cha pati omo risinai kwtal no dai tongma chasi. Oro bo tongkho cha pati. Nokha rwbai sinai. Elaichi to kainwi swk rwkhani motom kainwi swk rwnai. Ta ton ton rw. Sam sa nang nai tongo ang. Ano kisa. Nang thani. Cha nang lai gana ta khe current bo thangjak, watwi sek sek, yang han nokha gurung gurung. Ih, yang khe mukbang nai tongo hano. Yongla doi beng khorang khai. Mai sida ani cup tormani. Cha to kuplung khai naiya, odek na ta. Oro mang nang wang cha. Iko baban loi sirungwi ta kha cha cup kotor nang teroi. Chwng bosor bai nangnai rok bo kisa cha. Yang mani khe cup chikon. Cha kwbangma se tongkho. Khukes bai chomui nai nang lai gra na. Watwi jora hwnkhe yongla gobeng khorang hwnkhe para o khe kokok kokok ang tongmai khna. Watwi jora khe para kosto kosto. Cha nang lai gana. Wak mati salai.